Halo guys, berjumpa lagi di channel KEC Sound Audio Malang. Kali ini saya membuat video yaitu miniatur truk Vista Sound pesanan orang yang hampir jadi guys. Ini masih sekitaran 90% lah. Tinggal pasang variasi sama powernya. Ini untuk kita bahas dulu spek sistemnya guys. Dua kali 12 in sama tweeter. Ini untuk sistemnya sendiri pakai speaker ACR 1240 guys di bawah dan di atas 1240 ring. Talinya pakai Vista ini. Untuk model sapnya biasa ini guys. Ini sap, ini atasnya baterainya. Dan lanjut ke miniaturnya nih. Ini miniaturnya lah. L6 Decoration. Ini miniaturnya model kanter. Ini berada di depan gudangnya Jis. Karena nanti depannya ada koleksinya belum selesai guys. Dan insya Allah KEC akan mengadakan giveaway guys, kaos 10 kaos insya Allah. Mungkin kalau lebih bisa lebih 20 kaos. Tunggu saja info selanjutnya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.